Swivan konferans lapres ki parti United Seychelles ti fer yer, i annan plizyer kritik e osi konsern lo kantite letan ki SBC i donn bann parti politik pour fer bann konferans lapres an direk. I osi annan parti LDS ki'n demann SBC pour regard en pe sa bann konferans lapres an direk ki parti US i fer. Dan progranm News Extra tanto, Sef Egzekitif SBC, Msye Berard Dupre, i donn son reaksyon lo sa size. SBC, ki son polisi ler i donn parey bann parti parey US sa letan on air pour li fer en live press conference, ki son bi par deryer? Konman en lantite enportan dan katriyenm pilye nou demokrasi, nou annan en responsabilite pour nou avans lademokrasi. An donan akse avek United Seychelles e an menm tan lezot parti politik ki anvi pran sa fasilite pour fer press conference live, nou pe ede pour avans lademokrasi avek drwa lekspresyon. Sepandan, drwa lekspresyon i vin avek son responsabilite avek. E dan en live press conference, responsabilite i reste primordyal lo sa ki pe koze, ki pe fer sa bann deklarasyon. E si dan sa bann deklarasyon, e sa ki pe fer sa bann deklarasyon i annan en responsabilite moral e legal pour li koz sa ki vre, sa ki pa koz lofans, oubyen, ki mannyer nou dir sa, bann harm ki pa zistifyab. Alors, si sa ki pe ganny dir i en kalomni oubyen en difamasyon, sa parti ki'n ganny afekte i annan rekour, i annan rekour zidisyer, e i annan rekour lo nou platform pour li konman en drwa de repons. Si sa ki pe ganny dir i fo oubyen pa korek, i annan bokou lenstans dan nou pei, dan nou demokrasi, ki kapab challenge sa, enkli sa enn ki li i krwar i pe ganny afekte, enkli SBC, ki li son devwar se pour fouray e rod laverite. E nou, nou pran sa bout lo donn laverite, donn klarite piblik serye. E fact-checking, parey i ganny dir an Angle, savedir rod e verifye sa ki ganny dir i vre oubyen fo, i en keksoz ki nou pe pti a pti ranforsi dan nou manda pour nou ed bann diskors politik. E nou pou fer li endepandaman, san okenn presyon oubyen faver. Sa i reste nou responsabilite. E lo tou sa ki ganny dir, live oubyen recorded. Par egzanp, en parti oubyen nenport lorganizasyon ki'n demann en press conference, petet i abiz sa letan ki SBC pe donn li, ki arive dan sa bann ka? Si nou war pour dir sa fasilite ki ganny donnen pour fer press conference live pe abiz sa bann prensip etik e editoryal, nou annan en devwar pour nou fer bann aksyon e pran desizyon ki retrospektiv. E sa i enkli retir akse a sa platform live, ou retir akse lo sa platform konpletman. Parey nou ti pou fer avek si ti annan en progranm ki ti'n vini, in donn nou, ki nou krwar i pa ti apropriye pour pase. Me ki nou espere, nou espere ki an fezan sa, SBC pe dir annou lev nivo discourse, political discourse dan pei, kot sa bann live press conferences i ganny fer dan en fason byen, ki ede pour donn diferan pwennvi lo diferan size nasyonal, ki ganny fer ki piblik i pli enformen avek sa bann diferan pwennvi e diferan size, e ki nou kapab, an fezan sa, nou tou, nou ede pour avans sa demokrasi ki nou ladan. E nou profite pour lans en lapel avek tou bann parti prenan pour sa fasilite ki ofer avek zot pour pran li dan sa fason, fer ki sa standar ki nou lepep e nou piblik i espere, i ganny mentenir, ki nou tou nou fyer ki nou dan en demokrasi ki vibran, ki respektab e ki annan serten standar moral, sirtou lo kote laverite, avek respe pour lezot. I annan posibilite met en poz oubyen aret sa broadcast la? Mon krwar nou annan sa. E pour nou pez bouton, be nou bezwen fer li, e retir sa anler, avek en fason byen presize e dir pour dir be la, in vreman pe al an tro. Responsabilite fact check pour dir sa ki pe ganny dir i vre oubyen pa vre, i pa zis depan lo SBC, i depan tout lezot antite. Mon a donn ou legzanp, si mon kapab. Prezidan Trump, Donald Trump, pandan son 4 an, in dir en ta keksoz ki'n ganny challenge. E in broadcast around the world sa ki'n dir. E still, in ganny sa platform pour li fer sa. E pa bokou lantite ki'n dir nou pou krwar nou, ou pe koz lalang, ou pe pa laverite, nou pou anpes ou koze. Akoz i annan keksoz pli enportan ki sa, the court of public opinion. So, nou bezwen balanse. Vre, si i annan kalomni, difamasyon kler, i annan rekour. Be nou, pa nou ki la premye pour prezize, pour dir dan live, sa pe arive. E pour, par egzanp, ou bezwen fer li dan en fason tre byen kalkile pour dir, be, nou, nou pa la judge, jury dan tou sa bann zafer, nou. Nou, nou'n donn en platform, e i annan lezot ki pe gete ki pe arive lo sa platform. E an akordan en live avek en antite, i annan sa undertaking e bonn fwa ki i pe al ganny fer dan en fason byen. Nou pa donn sa platform pour dir nou ekspekte ki keksoz mal, ou kalomni, ou nou go out of order. E si nou pe donn sa lekspektasyon, nou pe ede pour elev standar tou sa bann ki pas lo la. E mon krwar pour nou petet, e board ava gid mwan e Editorial Committee, ki nou pou fer dan sa lenstans, si vre nou santi live, e si nou'n ariv dan en pwen kot nou pe tir en antite live dan son broadcast, mon pa pe krwar pour dir nou pou pran en desizyon ki pou retourn ankor live, akoz mon krwar i pou'n al sitan an deor, ki i pou dir pour li menm, akoz i pa pou kapab ganny sa fasilite pour li vin koz live ankor lo nou platform. Ki polisi SBC, par egzanp, lo kantite letan ki donn en parti politik, organizasyon pour en press conference, par egzanp? Wi, i annan en konsiderasyon scheduling. Dan lepase, ti annan en channel, ou pa ti pou dir ou pou donn en antite ou en lorganizasyon 3 erdtan. Me nou annan trwa channel la. En piblik i annan en swa pour swazir si i anvi get Lasanble Nasyonal lo SBC 2, si i anvi, par egzanp, yer swiv sa press conference, or get en lot progranm lo SBC 1. Nou, nou pa'n toultan dan sa bi pour nou kapab allow sa kalite diskisyon pour happen, pa neseserman met en restriksyon lo la. Me nou bezwen rekonnet pour dir 3 erdtan dan en serten konteks, i en pe eksesiv pour lodyans li menm kapab swiv. E i annan lenstans kot sa ki ou kapab dir dan 2 erdtan oubyen 1 erdtan, ou kapab fer li, ou kou'n dir dan 3 erdtan, ou kapab fer li dan 2 erdtan, e ou ki pou focus, e prezan piblik i pli byen enformen lo sa ki ou pe koze. Nou pa anvi a sa staz, nou, petet si neseser pour nou revwar. E dan sa ki'n arive, i enportan ki nou bezwen refer tou sa la avek nou komite editoryal pour nou koze, pour nou gete si nou bezwen met en limit lo dirasyon bann press conferences, e gete ki lenpak i annan lo nou schedule. Me sa osi ganny deside par piblik. En piblik i annan drwa pour li switch off apre 1 erdtan, 2 erdtan, si, be si i swiv sa 3 erdtan, savedir in compelling pour li, savedir nou'n fer en keksoz ki, nou'n les en keksoz pase ki dan lentere piblik, akoz piblik ki li ki deside si pou gete oubyen non. Si mon kapab dir osi, bann laspe press conference live osi, i ase nouvo pour pei, e petet pour SBC osi, sa kantite press conference an direk, petet komanter lo sa. La, apre tou sa bann press conference ki nou'n pase dan 2020, ki nou war li, i sanbleman sitan fasil pour SBC fer sa, e profite la ki nou dan sitiasyon bidzeter, pour dir sa bann fasilite press conference ki SBC in aste, in aste li par son reveni e pa ganny funded par Leta. Prezan ler nou'n envesti ladan, nou servi li. Nou annan sa platform, nou annan sa fasilite, annou allow sa si neseser. Nou ki nou pe dir, nou dir i annan fasilite, pa abiz li. Dan ka kot en live press conference, en dimoun pe fer kek deklarasyon, i pe fer serten domaz a sa pwen ki i pe koze li. Ki rekour ki sa dimoun dan lakour petet, oubyen sa zanfan, oubyen anybody ki pe ganny sa domaz direk la aktyelman, ki rekour ki sa dimoun i annan li? Parey mon'n dir, i domaz si i arive. Sirtou avek lenstans dan politik. E menm, ou kapab dir li menm zafer pour dir, drwa dekspresyon, par egzanp, dan Lasanble, kot en manm Lasanble i kapab dir san iminite. I annan domaz ki ganny fer, me zot ganny proteze par liminite ki Lasanble i provide. Sepandan, ler ou pe fer en press conference live, ou pa dan iminite Lasanble. So, ou konman sa endividi ou sa group, ou annan en responsabilite pour ou mazinen pour dir mwan, mon kapab pe, me mon annan en responsabilite moral pour dir mon kapab pe koz ofans ou domaz serten endividi, e ou fer li dan en fason byen, me apre ou annan en liabilite legal, Si sa i arive, ki ou pe fer li avek move lentansyon pour ou kapab afekte en endividi. E se tou. E dan tou lezot lenstans dan la demokrasi, or tou drwa ki en dimoun i annan, i annan sa balans, drwa ek responsabilite. E sertennman, ki mon pe santi pour dir, nou pe esey dir pour dir SBC i kapab, i devret polis sa, me pa neseserman SBC. Nou, nou en platform endepandan, kot nou dir dimoun vini, dir sa ki ou anvi e eksprim lekor. E nou standar moral e etik pei, i devret ki i annan lekspektasyon par nou piblik ki nou fer li byen, e piblik osi i annan en rol pour li zwe pour dir, be la, nou krwar pour dir, e lopinyon piblik ki pou zize, la, si nou krwar sa endividi, sa group in al andeor, oubyen non. SBC son pozisyon i kler. Drwa pour lekspresyon, lavansman la demokrasi, i en o konsiderasyon ki nou bezwen defann. E si nou, nou bezwen al devan bann lenstans pour nou defann sa, nou pou defann sa ki nou, nou'n mete e anvi fer. E si pa nou ki'n dir, SBC pa... Les pase, nou'n les pase dan en ka live. Wi. E nou bezwen les pase, akoz i live. E si pa nou ki'n dir, mon ekspekte ki sistenm zidisyer ou lezot ava zize byen pour dir, premyerman, SBC i pa'n collude ek personn, i pa dan alyans ek personn pour li cause harm or offense. E i pou ganny war pour dir i pa ti pe ganny fer willfully par SBC. E lentansyon SBC ti an bonn fwa, in good faith, parey nou dir, pour nou allow nou piblik akse avek diferan pwennvi, parey nou manda i demann nou. Avan bann press conference i konmanse, eski i annan koze ant SBC avek sa parti ki pe al devan, remind sa etik moral oubyen sa standar ki ekspekte? Non, mon krwar lekspektasyon i bezwen la avek tou parti prenan dan pei, ki nou tou, konman sitwayen ou lantite, nou annan en responsabilite moral pour nou dir sa ki byen e koz sa ki byen. SBC pa neseserman, dan sa konteks live, pou bezwen vin avek en indemnity form pour dir sa ki ou, konman en lantite, ou devret konnen deza. So, pran responsabilite ou e fer li byen. Par egzanp, kantite letan ki SBC i donn en parti politik, par egzanp, i pa baze lo sipor ki i annan, par egzanp, en pli gran parti, tan kantite letan, oubyen sa ki en pti pe polisi ki gide sa? Nou ti annan en diskisyon lannen pase avek bann parti politik pour donn en quota airtime. En pe parey nou fer konmela dan radyo, ek avek Radyo Larelizyon. Kot sak parti politik i annan li sakenn menm kantite minit, petet tou le mwan, pour li met en progranm politik lo nou bann platform. So, alors, sa i pou fer ki nou pe kontinyelman ede pour donn lavwa, platform, bann parti politik, e donn politik son plas ki i merite. Mon pa la neseserman pour dir ki i devret baze lo proporsyon sipor. Nou ti met sa devan bann parti politik ladan, e ti annan en prensip, mon krwar, agree ki tou i bezwen ganny menm kantite letan. Si as long ou en parti ki anrezistre. Mwan, mon krwar nou bezwen, e sa i bezwen, mon krwar, pa SBC ki dictate, me ganny li konman en konsansis ant SBC e bann parti politik, konbyen letan zot pou gannyen lo sa kalite endeavour ki nou pe esey vin avek pour nou allow bann parti politik pran en pe plis, pas en pe plis zot progranm, zot lopinyon avek nou piblik. E LDS yer dan son kominike lapres ti demann SBC pour petet regard en pe sa bann press conference ki US pe donnen. Petet lo sa laspe ki SBC pe fer. Egzakteman sa ki nou'n dir la dan press conference. Nou, nou'n enable sa bann press conference dan lentere lademokrasi e drwa lekspresyon. Nou ava koz, rediskit sa lapros ki nou'n pran pour nou ouver sa platform avek nou komite editoryal, e i pou ganny diskite dan board byento. E nou a revwar nou polisi lo la, me prensip ki nou'n fer an bonn fwa i reste. E nou pa pe fer en desizyon lo la. E si nou, parey nou dir, si nou santi, both nou gouvernans, nou board avek nou editorial committee i vwar baze lo bann lezot fe ki vini, ki pou dir sa pe ganny abize, nou ava fer aksyon ki nou'n eksplike pli boner. Me nou pa pou kapab presipit sa akoz sa i annan en presyon, nou bezwen fer keksoz byen, nou bezwen fer li avek balans e fer li pour li pa konpromiz sa orizinal, lide orizinal e lentansyon orizinal ki nou anvi fer pour donn piblik Seselwa, nou nasyon, en pli bon pwennvi, lapersi lo bann tou keksoz ki pe pase, tou size ki dan zot lentere, ki zot ti ava kontan tande. SBC i pran son responsabilite dan katriyenm, konman en parti tre enportan, en lenstitisyon tre enportan dan nou demokrasi. E nou pe ede dan sa devlopman demokratik. Par ler, i annan trial and error, e ou go back, ou reaziste. Dan sa lenstans, se ki nou'n ouver laport, an bonn fwa, avek parti politik, e nou krwar i bezwen reste. Mwan, personnelman, mon krwar i bezwen reste, pour bann rezon ki mon'n dir. Nou ava go, e nou ava gete si i annan azistaz, oubyen lezot leson pour nou pran. Me nou pa kapab fer li avek okenn prezidis oubyen akoz okenn presyon ki pa neseser. Nou ekoute bann feedback ki donn nou, me SBC i endepandan dan son manda, e nou, nou pou fer li tout an rekonnetan nou manda, e mon'n eksplik byen kote nou dekoule sa manda, komansman sa interview, e nou bezwen fer li byen. Nou annan en responsabilite pour nou anmenn laverite, klarite pour piblik. SBC in ganny en bon pe kritik, sa, swivan press conference yer, petet reaksyon SBC sa bann kritik. SBC parey tou medya nasyonal, i pou kontinyen ganny kritik. Mon pe zis gete apepre 2 semenn pase lo MBC, i met en lartik lo son platform. I annan, dan menm komanter anba la, i annan de trwa ki pe akiz li konman i tre liberal, i annan en lot ki pe akiz li konman i tro konservater. Nou ekspekte e nou respekte sa bann lopinyon ki ed nou fine tune lafason e ganny sa balans. E se sa ki piblik, mon krwar, i devret konpran. Nou, dan tou sa ki nou fer, sirtou dan bann keksoz news, current affairs, pour ganny sa balans ki byen, ki korek. E tou broadcaster i struggle avek sa. Par ler i al en pti gin isi, par ler i al en pti gin laba, pa avek move lentansyon, me dan sirkonstans, sa bann rapor, sa bann size ki devan zot. Alors, si par egzanp, BBC li ti ganny sanksyonnen pour donn fo lenformasyon lo size Brexit, konman en broadcaster, ki pa'n, nou bezwen rekonnet, i pa'n fer li avek move lentansyon, in arive, nou ekspekte pour dir par ler, nou osi nou pa pe ganny li ase byen. Bon, nou commitment sepandan, pour kontinyelman ganny li byen e aprann kot nou krwar nou pe fer mal. E nou respekte, nou apresye komanter ki piblik i donnen. E tou nou zwenn lezot parti prenan, nou ganny konplent ofisyel, konmkwa, lo sa size yer, e nou pou pran li avek son seryozite ki i bezwen pour nou kapab, anmenmtan, rediskit sa size dan editoryal e dan board, e nou ava donn en desizyon en pe pli kler lo la. Me nou vle fer kler ankor pour dir lentansyon SBC i en lentansyon ki byen, ki enportan dan devlopman pour nou demokrasi. CEO, par egzanp, sa bann press conference apre i al lo channel YouTube, e dimoun i kapab ganny akse avek li nenport ler, nenport landrwa. SBC, eski i al edit oubyen kek censoring ki fer la pour li met lo YouTube, oubyen ki mannyer i arive? En topik ki vreman pertinan dan lemonn kot nou annan ti napa online avan. E online i kontinyen vin en servis ki pe kontinyen grandi pour nou lodyans ayer e isi Sesel. Si nou konpran premis orizinal ki SBC ti anvi pas sa press conference or whatever press conference live, pour donn piblik en apersi konplet ki'n ganny dir, e li SBC pa vini fer bann koupe isi laba, dapre ki li'n zize difamatwar, pa vre, etsetera, etsetera, baze lo li ki pe vin ziz la prezan, nou annan en problenm. Nou pe sansire en keksoz ki pa nou ki'n dir sa dimoun a dir, i pa parey en nouvel ki nou zournalis ki resevwar, nou ki'n ale, ki'n ekrir sa. Nou pe sansire, baze lo nou prezonpsyon pour dir sa pa byen. Si apre en prosesis nou'n war pour dir ti annan harm done, pour whatever reason, la nou bezwen compel, swa si en lakour ki'n vwar oubyen nou menm nou'n war pour dir be sa vre pa ti byen, ti ofansiv, la nou ava ale, nou a koupe. Dan sa konteks, par egzanp, nou servi yer, nou pa kapab ale nou dir pour dir sa ki sa, nou pou ale, nou pou tir sa, oubyen nou pou koup sa. E se sa en bout ki enportan avek sa ki nou anvi fer. Nou anvi piblik i war li dan son full. E zot ki ava ganny sa, nou annan sa fasilite pour fer li, whether is online e live, pour zot kapab deside, pour zot kapab vwar. E si i annan ki ganny mete swa konman en konplent formel, ouswa konman en lot, dan en lot lenstans, parey dan sistenm zidisyer, nou bezwen pran sa an kont. Lasanble Nasyonal i live e i online antye li lo channel Lasanble Nasyonal. E ladan i annan en ta keksoz ki ganny dir ki reste la. E Lasanble Nasyonal pa pe fer sa an movez fwa li. Nou osi, konman en lorganizasyon medya endepandan, an kitan serten keksoz ki ganny kontansye, nou pa pe kit li la avek movez fwa nou. Alors, swa nou retir sa servis online konpletman, ki i pou fer plis domaz. E ler in pas online, i la online, i reste la online, ziska ler nou ganny direktiv, or nou pran en desizyon moral ou legal, pour nou tir en serten parti en konteni oubyen non. So, sa nou polisi an se moman. E kan nou devlope, nou war pour dir i annan serten ki dan lepase, sirtou en bout nouvel, eksetera, ki nou bezwen dir, be ok, sa i pa byen, i annan en sitiasyon legal, nou bezwen tire, nou bezwen tir sa bout. Me nou pa kapab fer li an prezonpsyon, or nou menm nou pe fer bann desizyon kekfwa ki vreman baze lo reaksyon enn ou lot, ki nou pou ale, nou pou tire, ziska nou pou kapab end up pe tir tou nou bann konteni lo nou platform online. CEO, ou'n koz lo televizyon e osi online. What about radyo, ki serten konplent parfwa ki bann konferans lapres i lo toulede, Radio Sesel ek Paradise FM an menm tan? Malerezman, lo radyo, an se moman, e petet dan lavenir, ler nou, si nou ganny sa fasilite pour fer digital broadcasting lo sistenm radyo ki sipoze nef, si nou ganny li, i fer ki ou ava annan en, de, trwa swa channel pour ou swazir. Me an se moman, nou napa sa larzan, lenvestisman pour nou provide bann channel. E dan sa konteks, i vre ki nou bezwen sey ganny balans pour nou lodyans. Dan konteks kot si i annan bann live press conference ki in ganny deside par editorial e nou menm, depite omwen, ki i dan lentere piblik, i annan en desizyon pour dir be pas lo tou le trwa channel akoz piblik i anvi ekout tousala. E i en desizyon ki ganny fer, pa neseserman dan en polisi ki'n ganny ekri, me en zizman pragmatik pour deside si sa i pou go live on air or not. Baze lo feedback piblik dan sa lensidan yer, kot apre ki mon krwar Lasanble Nasyonal ti fini, toulede radyo ti port sa press conference, nou ganny en pe public backlash pour dir be mwan mon ti anvi lo Paradise FM kontinyen ekout mon progranm. E mon krwar dan sa, mon lanmizik or whatever it was on Paradise FM. Mon krwar dan loptik, mon krwar i byen ki SBC pran sa feedback on board pour dir be ok, vre ki petet rezon ki nou fer li, si AM ti cover partou byen, nou ti ava dir be ok, met enn lo AM, kontinyen avek Paradise FM pour donn lot opsyon. Me se sa ki pe anpes nou en pe par ler. E dan lapratik, menm pour lezot ki nou'n deside pour dir vre dan top priority public, sa, mete en diskour Leta Nasyon, e lezot diskour ki nou krwar i pa lo tou nou channel. Si nou ti annan sa opsyon, nou konnen pour dir en channel, swa Radio Sesel pe kouver tou nou bann lodyans kot i ete. Therefore nou dir be radyo, kit sa enn lo Radio Sesel, kontinyen akoz i annan sa opsyon pour sa piblik ki pa anvi ekout sa. Pour radyo, nou bezwen admet nou napa sa opsyon, e i en desizyon ki nou bezwen fer par ler. Petet nou pa ganny li byen, me nou pou kontinyen revwar, E lo sa size, sa enn ki'n arive yer, nou pou koz dan editorial committee, in deza ganny lanse sa diskisyon par nou depite avek editorial committee pour donn nou pwennvi lo la, ki nou pou fer a lavenir si nou ariv dan sa sitiasyon. Bann konteni ki SBC pou al kouver, pour li pas dan nouvel oubyen konman en press conference, ki mannyer en pti pe, ki bann gidans ki gid li lo kwa ki mon pou al kouver sa, oubyen mon pa pou al kouver tel keksoz? Enn prensipal, se public interest. E tou sa ki nou fer, nou bezwen fer li dan public interest. E pa mwan, ni depite ki deside ki priyorite pour kouver. Sa i chief editor, e head of news e chief editor ki deside lekel, baze lo nou resours, e nou ti kapab, si nou ti annan bokou resours, petet nou ti kapab kouver tou, e nou ti pou annan de trwa news item per day, nou napa. E se priyorite ki pou kouver, baze lo bann prensip editoryal, baze lo nou manda se pour nou deliver in the public interest, chief editor, head of news, i deside lekel dan sa bann coverage ki dan lentere piblik. Se la osi kot progranm News Extra i terminen pour tanto. Bonswar e mersi pour swiv.